Akasheeshe k'eriizooba, abatuura ba Karugangama omuri Katete Mbarara City South baakyeera omu keesharingo ahabw'orutindo rwa Kanyaito orubaire ruri aha mugyera gwa River Rwizi orwateirwe amaizi esaabiiti ehweire. Ekirungi nimwenda aba MP baije nkahi? Aba MP baije nkahi? Mbwenu sipiika twenda okutwarira obuvunanizibwa bwaitu obu 2019 hariho bajeti bakaba bagikozire ya Kanyeito y'orutindo oru rw'okutukorerwa. Ku yahikire yaija yaaza nkahi? Saawa zino twine abaana ba yunivasite, yunivasite wari ku BSU bagenda kusoma tibaine ahu bahita abaana bato. Nkubiriza Honourable Rita nga mugamba bweyari anoonya yajja n'ewange by the way nga anoonya muberere agent twagala atuyambe. Abatuura nibagira ngu okwiha enjura etwara orutindo rwabo aha Rwakana rw'esaabiiti ehweire, tihaine mwebembezi weena owaabahikireho okureeba oku baakubaasa kutunga obuyambi. Ba MP ka nibaija house house to house baaba nibaronda oburuuru obu tukugira ekizibu ahabw'enki batakwenda kwija. Yes niinye nimbaho rwizi abaana bangye tibakiine h'okuraba bariyo nibashomera Kakoba. Kakoba niho mbaire ningura akahunga k'okuriisa abaana. Obwahati abaana twena twine enjara titwine ky'okuraara. Waaba otarabire aha okaza kwetorora kuriya esente 5000 shiringi kanaana nooba otaziine z'okugyenda ahari piki. Bashamu tugambirire meeya wahikire aha mpa sipiika tugambirire meeya obundi okateerera MP waitu esimu takukwata simu zaitu nkaitwe abanyakyaro takakwata simu yaawe. Sipiika wa kanso ya Mbarara City Bonnet Tashobya Karutsya yaahika aha batuura aba okubahuumuriza. Orutindo rwaitu rukagyenda, kandi naiwe waashemereire kutusharira ngu noijuka ahi waatendwa obwire. Garuka omuka. Kwonka niinyenda kubahamiza ngu esente eza Mbarara City ezi aine ez'omushoro tizirikubaasa kukora ezi entindo ishatu. Hariho orutindo orwa Karugangama Kanyeite, hariho orutindo orundi orwa Katete, hariho orutindo orwa Kashanyarazi orukwambuka omu Taso Village. Ogu yaabaraganisa ku yaaza kuhandiikira abany'ishengyero omu bwire bukye okureeba ngu baija baatungira abatuura abo oburyo na munonga okuhitsya enshonga yaabo owa minisita w'eby'entambura Gen. Katumba Wamala. Ba MPs, Honarebo Rita na Honarebo Mwine Mpaka hati nibo baine okuforowinga enshonga egi eya Kampala ahabw'okuba minisita n'aba paramenti n'enshonga z'aba MP. Okuba gavumenti eno erina erina minisitule y'ebigwa bitaraze ate erina ne emergency fund, mbadde mbasaba nti bona abakontrolinga road fund, abakontrolinga esente eza emergencies, kino bakitwale nga emergency bakole ki? Batuyambe. Okumara emyaka erikurenga 15, abatuura ba Karugangama batwire nibaraba aha rutindo oru orubaire ruri ahari Bugyengye, Kwonka omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mwenda, orutindo oru rukateebwa omu mbaririra y'eihanga kukorwa, nangwa n'aba minisitule y'eby'entambura bakaija baatwara eitaka okuruga aha mwanya ogu kurukyebera, kwonka bambe rutakakozirwe n'akabaire kariho amaizi gakaihiireho kimwe. Ahabwa TV West, ndi Aidan Bataringaya.